Acha, pini adap mane ladak la Longki Inghi arong, ward number 9 along, me kecho pu arjulong si nelitum mane loge loge gari vanglo, lapen dak nangtheklonglo, me kecho ahoklo, lapen loge loge nelitum fire tender pen hose pri si, mane actually abangke ladak tovar kave ajoine mane heloving pensi nelitum hose pri nangkoklo, laso apor penang enchetlo, seta puvoiphit ta ladak jitu kechovek ahem labangke nelitum mane pamep unchilo, lapen adungre anta sob basilaplo. Lasi neli rat aphan kachiningri alam lapu henlo, mane tovar ke nahok le do seta tovar abang chipathe tangsi binong, fire tender agari lut un atovar si kaita binong. Laso alamlo la, actually abangke la lease land pini me kecho ahem abangke lease ke-ensi pado. Lapen hala jitu lease ke-en amane abangke lake Imtihas Ali pu, son of Sogot Ali. Lapen ahem abangke 40 by 30, lapu breadth and length and breadth. Kecho me kecho ta ajoine ke alangtum chipu ateng ke unknown ta chinine ta mane electric fire lone mate koson lone abang hem inut ta abang ave. Lapen total property involve abang 5 lakh neke me cho-ikdetlo pini abang. Lalo lapen kesep abang la kechovek ahem abang sep un-epinlo. Athe lahenlo fire brigade pen ta asap kehelo do lapen ako la bojar lote nelitum agari ke traffic jam dopik, Don Bosco angdeng ke school apor lote ekdom traffic jam pik. Lahai ajoine si nelitum ta hoitu 10 minute nangle ye dem ta 15 minute nangkok titi. Laso apotsi nelitum asap hoitu kevang ke kelet ke kalilo, seta dak nangpale ahut abangsi apor enchet nangkoklo. Laso alam alam avelo. Lasi non abangke detail ko-an tong loss ane ma abangke la non dui din amo si nelitum chiniji, non abang inquiry pememedetlo. Inquiry det te long pememe. Acha sir, poisa cash pen eson me kecho ason a-report long poisa, cash poisa ke nangchethan un thekthe ye mo pen karju ta, athe hala ahem jitu arloso abang do, hala arloso abang ke lahai nervousness asap dokoklo, kechiru iman sok ma nangthan un thekthe lasi mo ahem asor abang non abang ave, la alangli abang lote mo nangthanpo pusi arjulong. La-an avelo. Acha sir, la isi la lease kipi abang pho amen ante? Lease kipi abang pho ma neli te endu the yo, laso ahem abang amen kopulo ne yo. Rajendra Terang. Oh, Rajendra Terang. Acha. Oh, sorry.